أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Yabancıları bile akrabalar gibi görmeyi ve onlara yardım etmeyi emreder. Ve her çeşit hayasızlık ve istenmeyen şeylerden uzak durmamızı nasihat eder. O nasihat ediyor ki anlayasınız diye. Bu ayet-i kerime her cumanın ikinci hutbesinde ve iki bayramın hutbelerinde de okunur. Bunda bazı iyiliklerden bahsedilmiştir. Onların yapılmasını Allah-u Teala emir buyuruyor. Ve kötülüklerden zikredilmiştir. Onlardan uzak durmamızı nasihat ediyor. Ve gerçek mümin, onun alameti budur ki kendi imanını kuvvetlendirmek için Yüce Allah'ın buyruklarına ve nasihatlerine göre amel etsin. Yoksa ona o derece bir Müslümana gerçek mümin yapan derece kendisine nasip olmaz. Bu ayet-i kerimede iyiliklerden bahsedilmiştir. Yani adalet, ihsan ve ita-i zil kurba. Bunlarla alakalı olarak ben Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın buyruklarını beyan edeceğim. Kendisi bunları değişik eserlerinde yazmıştır ve değişik meclislerde bunlardan bahsetmiştir. Ben onları ileri süreceğim. Her buyruk tabii ki bir çerçeve içindedir fakat değişik şekillerde bu nasihatler vardır. Bunlar bizim hayatımızı Allah-u Teala buyruğuna göre geçirmemizi bize yol gösterir. Özelliklerden ve iyiliklerden yalnız insanlarla alakalı olarak beyan etmedi. Aksine şunu dahi beyan etti. Allah-u Teala ile nasıl insan adıl, ihsan ve ita-i zul-kurba alakasını kurabilir? Onun tefsirini öyle arifane bir şekilde beyan etti ki onunla gerçek renkte Allah-u Teala ile alakanın irfanı insana nasip olur. Bir mümini iman ve yakinin yeni menzillerine kadar götürür. Her neyse ben burada bazı referansla sizin önünüze koyacağım. Bunlar üzerinde insan düşünürse ve hayatının parçası haline getirmeye çalışırsa öyle bir program nasip olur bize ki gerçekten bizi Allah-u Teala ile birleştirir ve birbirlerimizin hakkını vermeye bile dikkatimizi çeker.
ve böylece öyle güzel bir toplumu yaratır ki kul hakkı, Allah hakkı ve kul hakkı eda eden bir toplum olur o. Ve budur ki toplumun emniyetin garantisidir ve dünyanın emniyetinin garantisidir de. Ancak maalesef dünyanın çoğu, insanların çoğu birbirlerinin hakkını gasp etmeye niyetlidirler. İster Müslüman dünya olsun, ister gayrimüslim dünya olsun. Müslümanlar Allah-u Teala'nın adını anıyorlar. Ancak Allah-u Teala'nın adı altında zulüm ve aşırılıkta ileri safhadadırlar. Böyle bir durumda Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inananların görevidir. Farzdır onlar üzerine ki Allah-u Teala'nın buyruklarını gözlerinin önünde bulundurarak kendilerini dahi ıslah etsinler ve dünyayı dahi ıslah etmeye çalışsınlar. Hz. Akdes Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor: Allah-u Teala'nın buyruğudur size. Siz onunla ve onun mahlukatına karşı adil muamelesini yapın. Yani Hakkullah ve Hakkul ibadı ve bundan daha fazla eğer mümkün ise yalnız adalet değil ihsan edin. Yani farzlardan daha fazla öyle ihlas ile Allah-u Teala'nın kulluğunu edin ki sanki siz onu görüyorsunuz. Önce kul hakkı hakkında beyan etti, sonra dedi ki Allah-u Teala ibadetini bile öyle yapın ki siz sanki onu görüyorsunuz. Görüyorcasına. Ve haklardan daha fazla onlara sempati gösterin. Ve eğer ondan daha fazla mümkün olursa öyle gayesiz olarak, kişisel isteklerden uzak kalarak bir gaye gütmeden Allah-u Teala'nın ibadetini yapın. Ve Allah-u Teala mahlukatına hizmet edin. Yani Allah-u Teala'nın ibadeti bile gayesiz olarak bir gaye için yapmayın. Ve Allah-u Teala mahlukatına hizmet ise o da gayesiz olarak yapın. Nasıl ki bir akrabalık coşkusuyla yapıyor. Sonra bu ayete göre Allah-u Teala'nın hakkını vermek konusunda dikkatimizi çekerek detaylı olarak bize beyan etti. Nasıl haklar eda etmeliyiz? Dedi ki ilk olarak bu ayetin anlamı şudur: siz yaratanınıza karşı onun itaatinde adil yolunu cari edin ve zalim olmayın. Daima ona bakın. Daima adil yolunu benimseyin Allah-u Teala'nın itaatinde. Onun için nasıl gerçekten onun dışında başka ibadete layık bir zat yoktur. Sevgiye layık bir zat yoktur. Tevekküle layık bir zat yoktur. Çünkü yaratılış, yaratan olmak ve kayyum ve Rab oluşu konusunda her hak O'nundur. Adıl nedir Allah'a? İtaat alakası kurmalıyız ona karşı. İtaatın alakası şu kurmalıyız ki o bizim yaratanımızdır. O kaimdir, kaim tutandır. Rububiyet, Rab oluşu onun elindedir. Rab'dır. O bizi yetiştirendir. Bizim bütün ihtiyaçlarımızı giderendir. Onun için onun hakkıdır. Ona tevekkül edelim. Onu sevelim. Aynı şekilde siz dahi onunla, onun ibadetinde, onun Rab oluşunda başkasını ona ortak koşmayın. Eğer siz bu kadar yaparsanız bu adalettir ki bunu riayet etmek size farzdır. Adil budur. Allah konusunda adalettir. Bunu yapmak gereklidir. Sonra eğer daha ileri gitmek istiyorsanız, ikinci adım atmak istiyorsanız o zaman ihsan derecesidir. O da şudur ki siz onun yüceliğine öyle inanın ve ibadetlerde öyle ibadet edin ve onun sevgisini öyle yapın ki sanki siz onun yüceliğini ve celalini ve onun lazeval güzelliğini gördünüz. Bu ihsan mertebesidir. İnsan yapamaz. Allah yapar. Fakat bundan murat budur ki
onun ibadetinde, ona saygı gösterme konusunda, onun sevgisinde o kadar daha ileri adım atın ki sanki siz onun yüceliğini dahi gördünüz, celalini dahi gördünüz. Onun sıfatlarınızı mutala ettiniz. Onun lazeval güzelliğini gördünüz. Sonra dedi ki ondan sonra İta-i kurba derecesidir. O da şudur ki sizin ibadetiniz ve sevginiz ve sizin itaatiniz ile tesennu ve külfet uzaklaşsın. Eğer mümkün olursa ihsan şeklinde yapıyorsunuz. Külfet olabilir. Biraz yapmacılık olabilir. Çaba sarf etmeniz gerekir. Fakat öyle bir makama ulaşın ki tamamen külfet ve yapmacılık yok olsun. Kalp coşkusuyla Allah-u Teala'nın ibadetini yapan olasınız. Ve onun yüceliğini tanıyan olasınız. Ve onu öyle bir alaka ile hatırlayınız ki nasıl atalarınızı hatırlıyorsunuz. Ona karşı sevginiz öyle olsun ki nasıl ki mesela çocuk kendi sevgili annesini sever. Sonra dedi ki ikinci şekilde sempati kul hakkı konusunda vardır. Bu ayetin anlamı şudur ki kardeşlerinizi ve insanlara karşı adalet yapın ve haklardan daha fazla onlardan istemeyin ve insaftan yana olun. Mümkün olduğu kadar hakkınızı alabilirsiniz. Ancak insaftan yana olarak yanlışlığı talep olmasın ve eğer daha ileri gitmek isterseniz ondan sonra ihsan derecesidir. O da şudur ki sen kardeşinin kötülüğüne karşı iyilik yapasın. Birisi kötü davranıyorsa ona iyilik yap. İhsan budur. Ve onun eziyetine karşı sen ona rahat ver. Sıkıntı veriyorsa sen ona mutluluk vermeye çalış. İhsan olarak ona yardım et. Ondan sonra İta-i kurba derecesidir. O da şudur ki ne kadar kardeşine iyilik yaparsan yahut ne kadar insana iyilik yaparsan ondan başka bir şekilde ihsan talep edilmesin. Hiçbir şekilde ihsan gayeniz olmasın. Aksine tabi olarak başka bir gaye gütmeden sen o iyilik yapasın. Öyle iş yap ki tabi olarak olsun. Mesela şiddet akrabalık zoruyla bir akraba başka akraba sana muamele yapar. İyilik yapar. Hiçbir gaye olmuyor. Kalp coşkusu oluyor arada. İşte bu ahlak vasfının yüceliği ilerlemesinin son derecesidir ki nefsani hiçbir gaye arada bulunmasın. Kardeşlik ve akrabalık coşkusu öyle derecede belli olsun ki kendiliğinden bir külfet arada olmadın. Ve bir teşekkür talep etmeden yahut dua yahut başka bir talep etmeden o iyilik yalnız fıtrat coşkusuyla eda edilsin. Birisi dua etsin yahut bir iyilik yapsın, o sizin gayeniz olmasın. Haliseten akrabalık yüzünden olsun bu iş. Bu öyle bir davranıştır ki ilk olarak bizi birbirimize karşı yapmalıyız ve onu genişleterek diğerlere de ulaştırmalıyız. Sonra Allah hakkı ile alakalı olarak daha fazla şöyle buyuruyor. Allah'ın hakkı bakımından bu ayetin anlamı şudur ki insafa
bağlı kalarak Allah-u Teala'ya itaat et. Çünkü seni yaratan ve yetiştiren ve her zaman seni yetiştirenin hakkıdır ki sen de ona itaat edesin. Allah-u Teala seni yarattı, seni yetiştirdi. Bütün dünyanın malzemesini sana verdi. Onun hakkıdır ki sen ona itaat edesin. Ondan daha fazla eğer basiretin varsa yalnız hak riayetiyle değil, ihsanına bağlı kalarak ona itaat et. İlk adalettir. O bizi yarattı. Buna bakın. Bizim ihtiyaçlarımızı gideriyor. Ona itaat etmeliyiz. Ondan sonra ikinci adımdır. İhsan bakımından ona itaat edin ki o size ihsan edendir. Onun minneti şu kadardır ki sayamazsınız. Allah-u Teala'nın ihsanlarını saymaya çalışırsanız olamaz. Budur ihsan makamı. Ve bellidir ki adil derecesinden öyle bir derece ki ihsan dahi gözlerinizin önünde bulunsun. Ve her zaman mutala, insanın mutalası muhsin ve şeklini ve şemailini gözlerinin önüne getiriyor. Onun için ihsanın tanımında bu vardır ki öyle ibadet etsin ki sanki Allah-u Teala'yı görüyorcasına. İşte budur. İhsan rengi olursa ihsan rengi şudur ki ihsan eden Allah-u Teala insan edemez. Allah-u Teala'nın minnetleridir ki onları hatırlamak insanı ihsan eden yapar. Allah-u Teala'nın ihsanlarını hatırlamak için dedi ki yoldur. Birisi size ihsan ediyorsa onun şekli ve onun özellikleri sizin gözlerinizin önüne canlanıyor. O gözlerinin önüne canlandığı zaman sizin kalp alakanız kurulmuş oluyor o zat ile. Ve ondan sonra Allah-u Teala konusunda bu alaka olursa o zaman haliseten onun ibadetini yaparsınız. O ibadet öyledir ki nasıl ki kalbinizde bir düşünce olsun ibadet ederken ki siz Allah'ı Rabbinizi görüyorsunuz. Sonra dedi ki Allah-u Teala'nın itaatini yapan aslında gerçekten 3 kısma ayrılırlar. Birincisi onlar ki mahcub, hicab ve ihsan Allah-u Teala'nın ihsanını tam olarak göremiyorlar. Perde vardır arada. Yahut sebeplere daha fazla güveniyorlar. Onun için Allah-u Teala'nın ihsanlarını tam olarak anlayamıyorlar. Ve o coşku bile yaratılmıyor onlarda. Bilemiyorlar, onun için coşku bile olmuyor. İhsanın yüceliğini görerek insan da onlar oluşuyor. Sevgi bile aynı şekilde hareket etmez. Muhsin'in inayetlerini görerek hareketlenir. Allah-u Teala'nın gerçek düşüncesi dahi doğmazsa, onun şekli insanın önüne gelmezse, onun minnetlerinin gezinin önüne gelmezse, onun hakkında insan düşünmezse, Allah-u Teala'nın Rab oluşu konusunda işte o zaman coşku olamaz insanda. Dedi ki Muhsin'in inayetlerini düşünerek hareketlenir. Kalp krizi, kalp durumu öyle doğmayacak ki bir Muhsin'in inayetlerini düşünerek insanın kalbinde doğar. İcmali bir göz ile Allah-u Teala'nın hakları yaratan vesaire bunu düşünüyorlar. Öyle insanlar yüzeysel olarak Allah-u Teala'nın yaratan oluşunu kabul ediyorlar. Evet, Allah Teala yaratandır, bizi yaratmıştır. Ancak onun derinliğini bilmezler. Ve ihsan-ı ilahinin bu detayları konusunda bir derin bir göz atmak o muhsini onların gözlerinin önüne getirmez.
derinlemesine bakmazlar. Allah-u Teala'nın Halik oluşunun hakkı bizden ne istiyor? Derinlemesine onu bakmazlar ona. Çünkü onun çehresini görmeye dünyadaki sebepler mani olurlar. Onun için Allah-u Teala'nın güzel yüzünü göremiyorlar. Onun için o gözleri olmuyor ki kamil olarak onun güzelliğini görebilsinler. Ata veren, gerçekten verenin güzelliğini göremezler onlar. Onlara nakis, eksik marifeti dünyadaki gölgelerle birleşmiş olur. Bazen namaz kıldılar, bazen etmediler, bazen hakkını verdiler, bazen vermediler. Onda sebeplerin kederi araya girmiş oluyor. Dünyadaki istekler araya girmiş olur. Onun için Allah-u Teala'nın güzelliğini tam olarak göremiyorlar. Ve bu sebepten dolayı Allah-u Teala'nın ihsanlarını dahi tam olarak göremezler. Ve ona ihsanla müşahadesinden sonra yapılan iltifata etmezler. Ona dikkat etmiyorlar ki Muhsin'in şekli onların önüne çıksın. Onların marifeti gölgeli olur. Tam olarak, açık olarak Allah-u Teala'nın çehresini göremezler. Sebep şudur ki onlar sebeplere güvenirler. Ve biraz külfetli bir şekilde inanırlar ki Allah-u Teala'nın yaratan ve rızık verenin hakkı var bizim üzerimizde. Tam olarak bilmezler. Evet, biz bu işi yaptık, bu bilgimiz vardı. Onun için bizim bu işlerimiz oldu derler. Ona güvenirler. Ve biraz din dahi az da olsa Allah-u Teala'nın hakkı, yaratılış hakkını varsa Allah-u Teala yarattı. Bize rızık verdi. Bizim için malzeme yarattı. O dahi insanın gözünün zihninde olur. Fiili bir durum olur. Bu fiili durumda gerçekten Allah-u Teala'nın çehresini göremezler. Ve Allah-u Teala insanı daha fazla ona külfet vermez. Düşünmek kuvvetinden fazla. Onun için der ki Allah-u Teala şükür etsin ve innallâhe yâmuru bil adli. Da adıldan murad bu itaattır. Allah-u Teala'nın rahmaniyeti burada işe girer. Öyle kimseler için tam olarak çehresini göremiyorlar Allah'ın. Onlardan bile Allah-u Teala merhamet yapar onlara. Ve onların o durumunu bile kabul eder. Dedi ki fakat ondan sonra başka bir mertebe dahi vardır. En az seviye budur bir Müslümanın. Ondan sonra ki seviye budur ki nasıl daha önce biz beyan ettik, insanın gözü sebepleri görmeden Allah-u Teala'nın elini görür. Maddi sebeplere güvenmezler. Allah-u Teala'nın ihsanını görür insanın gözü. İkinci adımda tam olarak Allah-u Teala'ya inhisar ederler, güvenirler. Onun irfanı nasip olur insana. Bu mertebede insan sebeplerin hicabından tamamen dışarı çıkar. Maddi şeylere güvenmez. Tam olarak Allah'a güvenir. Ve bu söz mesela benim sulanmasıyla benim çift meyve verdi yahut filan insanın yardımıyla ben helak olmaktan kurtuldum. Bütün bunlar hiç olur. Ne kendi bir iyiliği ve çabasını göz önünde bulundurur ne de başkasının yardımını görür. Onun iyiliğine güvenir. Hepsi küçülür. Ve bir tek zat ve bir tek kudret ve bir tek muhsin, bir tek el gözde olur. Ancak o zaman zerre kadar Allah-u Teala'nın insanını görür.
Allah-u Teala böyle görünmeye başlarsa o zaman insan açık olarak onu görür ve bu rivayet o kadar açık olur ki böyle Musa'nın ibadetini yaparken onu gayb görmez. Kesinlikle onu hazır düşünerek onun ibadetini yapar. İster ibadet ediyor olsun, namaz kılıyor olsun, o zaman Allah-u Teala'yı gözlerinin önünde görür. Ve bu ibadetin adı Kur'an-ı Kerim'de ihsandır. Secde Allah-u Teala'nın önünde secde etmek sanki Allah önündedir. Der ki bunu Kur'an-ı Kerim'de buna ihsan derler. Ve Sahih Buhari ve Müslim'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ihsanın bu anlamını beyan etmiştir. Sonra iş burada bitmiyor. Daha sonra diyor ki bu dereceden sonra başka bir derece daha vardır. Onun adı İta-i Zil Kurbadır. Ve onun detayı şöyledir ki bir insan bir müddete kadar Allah-u Teala'nın ihsanlarını sebepleri araya koymadan görürse, Allah-u Teala'nın minnetleri dünyadaki sebep arada olmadan görürse, başka bir ortak olmadan görürse, yalnız Allah'a güvenirse ve onu hazır ve muhsin düşünerek onun ibadetini yaparsa, bunun düşüncesi şu olacak ki Allah'a karşı kişisel sevgisi doğacak. Gayesi olmayacak. Bir şeyi talep etmek şu gaye için olmayacak ki benim ihtiyacım var. Kişisel sevgi doğar. Çünkü ihsan eden, durmadan ihsan eden, onu görmek, Allah-u Teala nasıl ihsan ediyor, onun irfanına sahip olmak. Sonra ne olur? Ondan Allah-u Teala'nın kişisel sevgisi doğuyor. Bu usuldür ki böyle alaka olursa kişisel bir sevgiyle kalp doyar. Bu durumda yalnız ihsanın düşüncesiyle ibadet etmez. Onun kişisel sevgisi olur kalbinde. Önce talep etmek için ibadet, sonra Allah-u Teala'yı her şeyi kabul ederek ibadet, ihsan derecesi, sonra daha sonra derece bir şey talep etmek için ibadet olmaz. Kişisel sevgi var Allah-u Teala karşı. O yüzden Allah-u Teala'yı zikreder ve onun ibadetini yapar. Nasıl ki bir çocuğun kişisel sevgisi anne babasına karşı olur. Özellikle annesine karşı olur. Bu mertebede ibadet zamanında Allah'ı görmüyor, yalnız görerek tam aşıklar gibi lezzet bile bulur. Ve kişisel gayeler yok olarak kişisel sevgi içinde doğar. Ve bu öyle bir mertebedir ki Allah-u Teala onu İta-i Zil Kurba kelimesiyle beyan etti. Buna bu ayet-i kerimede işaret etmiştir. Fazkurullaha ka zikrikum abaakum o aşadda zikra. Yani Allah-u Teala'nın zikrini yapın. Nasıl ki atalarınızı zikrediyorsanız hatta ondan daha fazla zikredin Allah'ı. Bu makamdır ki Allah-u Teala halis Allah-u Teala karşı halis sevginin makamıdır. Sonra diyor ki kısacası bu ayet innallah ya'muru bil adli vel ihsan da ihsane ve İta-i Zil Kurba'nın tefsiri budur. Ve bunda 3 mertebeyi insani marifetin 3 mertebesini beyan etmiştir ve 3. mertebeyi kişisel sevgi mertebesini beyan etmiştir ve bu öyle bir mertebedir ki bütün nefsani gayeler yanar. Kalp öyle bir sevgiyle dolur ki nasıl ki bir şişe güzel kokuyla dolmuş olur. Buna işarettir bu ayet-i kerimede. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللّٰهِ وَاللّٰهُ رَؤُوفٌ بِالْعِبَادِ. Bazı müminlerden öyleler vardır ki kendi canlarını Allah-u Teala'nın rızası için satarlar. Allah-u Teala böyleleri mihribandır. Sonra dedi ki bala
Man aslama vajhahu lillahi ve huve muhsinun felehu ecruhu inda rabbihi ve la khawfun aleyhim ve la hum yahzanun. Onlar necat bulmuşlardır ki onlar Allahu Teala'yı kendilerini verirler ve onun nimetlerini düşüncesiyle öyle ibadet etsinler ki sanki onu görüyorlarcasına. Öyle kimseler Allah'tan ecir bulurlar. Ne onların bir korkusu olur ne de onlar hüzünlenirler. Yani onların asıl gayesi Allah ve onun sevgisi olur ve Allah katındaki nimetler onların mükafatı olur. Ecri olur onların. Sonra bir yerde buyurdu ki yut'emûne ta'ama ala hubbihi miskinen ve yetimen ve asira innema nut'imukum li vecihillahi la nuridu minkum cezâen ve la şukûra. Müminler onlardır ki Allah-u Teala'nın sevgisiyle miskinlere ve yetimlere ve esirlere yemek yedirirler ve derler ki bu yemek yedirmekle sizden bir karşılık beklemiyoruz ve teşekkür beklemiyoruz ve bizim gayemiz yoktur. Bütün bu hizmetlerle Allah-u Teala'nın çehresi bizim talebimizdir, gayemizdir. Allah-u Teala bizden razı olsun. Allah-u Teala'yı görelim. Şimdi düşünmek lazım. Bütün bu ayetlerden nasıl açık olarak anlaşılıyor ki Kur'an-ı Kerim yüce ibadet-i ilahinin tabakasını amel-i salihin şu koymuştur ki ilahi sevgi ve rıza-i ilahi talebi tam olarak kalpten çıksın. Allah-u Teala'nın gerçek sevgisini elde etmek için bu ayetlerde dahi zikri vardır. Onun mahlukatına karşı dahi sempati gösterelim. Ve onların haklarını bir mümin Allah-u Teala'yı seven mümin ancak verebilir ve veriyordur da. Sonra diyor ki Allah Teala sizden ne ister? Şu ki siz insanlara karşı adalet yapın. Sonra bundan sonra şudur ki size iyilik yapmayanlara karşı iyilik yapın. Ondan sonra şudur ki Allah'ın mahlukatına öyle sempati gösterin nasıl ki siz onların gerçek akrabasısınız. Nasıl ki anneler çocuklarına karşı davranıyorlar. Çünkü ihsanda bir kişisel gösteriş olur. İhsan eden bazen başına kakar. Fakat kim anne gibi tabi coşkusuyla iyilik yaparsa o gösteremez. Onun için son derece anne gibi iyilik yapmaktır ve bu mahlukat için değildir ve Allah içindir. Allah'a karşı adıl budur ki onun nimetlerini hatırda tutarak ona itaat edelim. Allah-u Teala olan ihsan şudur ki onun zatına öyle inanalım ki sanki onu görüyoruz. Ve onunla itaat kurba budur ki onun ibadeti cennet hırsıyla ve cehennem korkusuyla olmasın. Hatta düşünelim eğer cennet ve cehennem yoksa yine de ibadetinde fark olmasın. Bu Allah-u Teala'nın sevgisinin son derecesi budur. Onun özeti budur. Daha önce beyan edilmiştir. Nuh'un gemisinde kiştiye Nuh da bunu beyan etti. Sonra hukukul ibadet dikkatimizi çekerek şöyle diyor daha fazla Allah-u Teala emrediyor siz adalet yapın. Adaletten sonra ihsan yapın. Ve ihsandan sonra şudur ki öyle bir şekilde insanlara sempati gösterin sanki onlar sizin sevgili ve akrabalarınızdır. Şimdi bakmak lazım. Mertebeler 3'tür. İnsan adalet yapar. Hakka mukabil hak ister. Sonra eğer daha ileri adım atarsa ihsan mertebesidir. Ondan sonra ilerlerse ihsanı dahi göz ardı eder. Ve insanları öyle sevgiyle göster ki nasıl anne çocuklarına karşı yapar tabii bir coşkuyla. Bu kul hakkının özetidir. Sonra bazı yerlerde yabancı dinlilere anlattı. Sonra cemaate nasihat etti. Şöyle yaptı. Bir seferinde nasihat ederek dedi ki
Allah-u Teala mahlukatına öyle davranın ki sanki onların gerçek akrabasısınız. Bu derece en üstündür. Çünkü insanda bir gösteriş maddesi olur. Eğer insan unutuyorsa ihsan eden der ki ben sana karşı minnet yaptım. Fakat annenin sevgisi çocuğuna karşısında bir gösteriş olmaz. Birisine iyi yaptıysa bazen insan onun başına kalkar. Fakat anne hiçbir zaman çocuğunun başına kalkmaz. Eğer kral derse ki bu çocuğu öldürürsen sana ceza vermeyeceğiz derse asla bunu dinlemez. Ve o kralı sövecek. Halbuki biliyor ki onun çocuğumun genç oluşuna kadar ben öleceğim. Fakat kişisel sevgi yüzünden çocuğunu kendisi yetiştirir. Anne babalar yaşlı olurlar ve çocukları olur. Ve hiçbir umut olmaz ki biz bunlar istifade edeceğiz. Fakat buna rağmen onları seviyorlar çocuklarını. Bu tabi bir emir olur. Sevgi o derece ulaşsın. Onun işareti itaat-i zilkurbada vardır. Böyle bir sevgi Allah'a karşı olmalı. Mertebeleri ve zillet asla söz konusu olmasın. Sonra dedi ki Mesih Muhammed Aleyhisselam en küçük derece adıl şu olur ki şu kadar verin. Ne kadar alıyorsa o kadar, ne kadar veriyorsa o kadar alsın. Ondan daha ilerlerseniz ihsan derecesidir. Ne kadar alıyorsanız onu bile versin ve ondan daha fazla versin. Bu ihsandır. Ne kadar aldı onu verdi ve daha fazla da verdi. Ondan sonra itaat-ı kurba derecesidir. Yani diğerlere karşı öyle iyilik yapın ki nasıl anne çocuğuna karşı yapıyor. Bir karşılık beklemeden tabi olarak onu seviyor. Kur'an-ı Kerim'de anlaşılıyor ki ehlullah ilerleyerek öyle sevgi elde edebilirler. Eğer isterseniz ilerleyerek öyle sevgi size nasip olabilir. Allah-u Teala'ya karşı bile insanın zarfı küçük değil. Allah-u Teala'nın lütfuyla bunlar nasip olur. Bu ahlakın genişliğinin lavazimlerindendir. Ben diyorum ki ehlullah şu kadar ilerler ki anne sevgisinden daha fazla insanları sever. Annelerden daha fazla insanlara karşı sevgi duyarlar. Sonra diyor ki adılın durumu budur ki muttakinin nefse amara şeklindeki durum. Bu durumun ıslahı için adalet emredilmiştir. Kötülüklerden dışarı çıkmak. Bu bir adıl durumudur. Bunda nefse muhalefet gereklidir. Nefse muhalefet etmek bu adılın bir kısmıdır. Günahlardan korunmak için. Mesela birine borç vermek. Fakat nefs ister ki ben o borcu vermeyeyim ve tesadüfen zamanı bile geçsin. Bu durumda nefs daha da cesaretlenir ve korkusuz olur. Şimdi yasal olarak bana ceza veremez. Fakat bu doğru değil. Adal şunu ister ki onun borcu eda edilsin vacip olan ve hiçbir hile ile ve özür ile onun borcu vermeye çalışmasın. Bazı kimseler borç alırlar ve vermezler. Vermemeye çalışırlar. Bu durumda olurlar ki tam olarak inkar ederler. Eğer bir delil yoksa açık olarak. Her neyse onların bilmeleri lazım. Allah-u Teala her ameli görüyordur. Ve ikincisi şu ki şunu da ben arada bir söyleyeyim. Alışveriş kavgaları şu sebepten olur ki güvenilmez bir şekilde birbirlerine güvenirler. Gerekli olmayan şekilde Allah-u Teala emreder ki yazın benim akrabamdır demeyin. Yazmaya ne gerek var? Bununla kavgalar olur ve bununla nefsi emmare insanı kötü işlere sokar. Her neyse
Bir müminin görevi budur ki bunlardan uzak dursun ve adaletten yana olsun. Dedi ki ben üzülerek söylemeye mecburum. Bazı kimseler bunlara aldırış etmezler. Ve bizim cemaatimizde öyle kimseler vardır ki az dikkat ederler borçları eda etmek konusunda. Bu adalete aykırıdır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle kimselerin namazını kılmazdı. Onun için her biriniz bunu iyice hatırlasın. Borçları eda etmek konusunda tembel davranmamalısınız. Üşenmemelisiniz ve imansızlıkla uzak durmalısınız ki emri ilahinin aykırıdır ki Allah-u Teala bu ayet-i kerimede bu emir vermiştir. Sonra diyor ki ihsan derecesidir. Her kim adaletten yana olursa ve onun sınırını bozmazsa Allah-u Teala ona güç verir ve o iyilikte daha ileri atar. Sonra adalet değil, iyiliğe karşı büyük iyilik yapar. İhsan durumunda daha bir zaaf baki olur. O da şudur ki şiat bu şekilde başına kakar. Mesela 10 sene bir insan birisine yemek verir ve o bir şeyi onu söz kabul etmez. O der ki 10 seneden beri ben sana yemek yediriyorum. Böyle o yaptığı iyiliği etkisiz hale getirir. İnsan yedinin içinde bir çeşit boş bir riya olur, gösteriş olur. Fakat 3. mertebe her çeşit pisliklerden korunmuş olur. O da itaat-i zil kurba derecesidir. Dedi ki itaat-i zil kurba derecesi tabi durumun derecesidir. İnsan iyilik öyle bir şekilde yapsın ki tabi şart olsun. Onu annesi şöyle der ki nasıl anne çocuğuna emzirir ve onu büyütür. Aklına bile gelmez ki büyüyerek bu kazanacak ve bana hizmet edecek. Hatta bir kral ona emrederse sen çocuğuna emzirmezsen ve ölürse sana ceza verilmeyecek. Bunun emri üzerine onu emzirmesini bırakamaz. Böyle krala sövecek. Çünkü bu tabi bir şarttır. Bir umite üzerine kurulmuş değil. İlerleyerek insan iyilikte o derece olur ki o iyilik öyle kendisi yapar ki tabi bir şarttır sanki ki ona nefsi mutmainne derler. Sonra dedi ki anne kendi canına sıkıntı görebilir. Fakat çocuğuna rahat verir. Kendisi yaş yerde yatar ve ona kuru yatak verir. Çocuk hastalanırsa bütün gece uyanık kalır ve sıkıntıların içinden geçer. Söyleyiniz ki anne çocuğu için ne yapıyorsa onda bir külfet, bir yapmacılık olabilir mi? Bu haliseten sevgi yüzündedir ve bu sevgi hakkıllah ve hakkıl ibad eda etmek için olur. Kul hakkı ve Allah hakkı eda etmek için. Allah der ki ihsan derecesinden daha ileri adım atın ve itaat-i kurba derecesine kadar ulaşın. Ve bir fayda ya zarar yüzünden değil fıtri bir iyilik iten yapın. Asla yapmacılık olmasın. Başka bir yerde şöyle buyurdu Allah-u Teala La nuridu minkum cezam ve la şukura. Allah en yüksek dereceye ulaşmış insanın durumu şöyle olur ki haliseten Allah için olur iyilik. Kalbinde olmaz ki ona teşekkür edelim ya dua edelim. İyilik yalnız öyle coşkuyla yapar ki insanın sevgisi için onun kalbinde olur. Öyle pak talimat ne Tevrat'ta vardır ne İncil'de vardır. Biz her sayfasını okuduk fakat bu güzel talimatın amaresi bile yoktur orada. Allah-u Teala'nın emridir. İyiliğe karşı iyilik yapın ve adıldan daha fazla ihsan olursa ihsan edin. İhsandan daha fazla tabi coşkuyla iyilik yapmak mahalli olursa o zaman iyilik yapın. Allah-u Teala der ki siz hadlardan ileri geçin. İtidal ihsandan munkirane durum yani şu ki siz yersiz ihsan etmeyin. Akli şart gözlerinin önünde bulundurmalısınız. İhsan yersiz olmamalı ve ihsan
nerede gerekliyse ondan inkar etmek bu da olmamalı. Her neyse. Bunu daima buna bakmalıyız. Akıl ne istiyor ve fayda hangi şeydedir? Yahut sırf mahalde itaizil kurba hulkunda az davranın. Aşırı derecede merhamet edin. Bu ayet-i kerimede bu isale hayırın 3 derecesi beyan edilmiştir. Bu iyilik yapılma emredilmiştir. Orada akıl ve itidal ve iyi maksadı elde etmeye nasihat edilmiştir. O da şudur ki sizin bu iyilikleriniz şu gaye için olmalı ki fayda veresiniz. Toplumda bozukluk yaratmayın. Anne çocuğunu ne kadar severse onun eline yine de kor vermez. Onun iyiliğini ister. Onun için her iç iyilik yapmalıyız. Der ki ilk bu derece iyiliğe karşı iyilik yapalım. Bu küçük derecedir. Ve en küçük derecedeki insan bu ahlaka sahip olabilir. İyilik yapanlara karşı iyilik yapsın. Uysal bir kimse bunu yapar. Bu temel şeydir. Öyle yüksek bir derece değil bu. Bu bir şerafettir, uysallıktır. İkinci derece biraz zordur. Kendisinin iyi yapsın ve başkasının hakkı olmadan ona fayda vermek. Bu üst derecedeki ahlaktır. İyilik yapmak, başkasının hakkı olmadan ona fayda vermek. Bu orta dereceli bir iyiliktir. İnsanlar fakirlere ihsan ederler ve ihsan eden düşünür ki ben ihsan ettim ve en az kendi ihsanına mukabil teşekkür ya dua ister. Eğer birisi ona muhalif kesilirse ona ihsanı unutan der ona. Bazı kimseler ihsan yüzünden ona aşırı derecede kuvvet yükleri ona. Ben o kadar sana iyilik yaptım, bu kadar istifade ediyorsun. O zaman gücünden daha fazla yükletir ona. İhsan edenleri Allah-u Teala uyarmak için Allah-u Teala der ki La tubtelu sadakatekum bil manne vel azah. Yani ey ihsan edenler kendi sadakalarını sıdık üzerinde binadır. İnsanlara eziyet vermek için bunları kullanmayın. Allah-u Teala böyle insanları uyarmıştır. Böyle ihsanın faydası olmayacak. Sadaka veriyorsanız onun temeli sıdık üzerindedir. Eğer ihsan yapıyorsanız o zaman sizin bütün iyiliğiniz berbat olacak. Sadaka kelimesi sıdıktan çıkmıştır. Eğer kalpte sıdık ve ihlas olmazsa o zaman sadaka kalmaz. Bir gösteriş olur. Kısacası ihsan edende bir eksiklik olur. Bazen öfkelenerek ihsanını dahi hatırlatır. Onun için Allah-u Teala ihsan edenleri korkuttu, uyardı. Üçüncü derece Allah-u Teala dedi ki ihsan hatırda olmasın ve teşekkür söz konusu olmasın. Öyle sempati coşkusuyla olsun ki nasıl ki en yakın mesela anne sempati ile oğluna karşı davranır. Bu son derecedir isale hayırın. Ondan sonra ilerlemek mümkün değil. Fakat Allah-u Teala bütün bu isale hayırın kısmını mahalla bağlamıştır. Ve dedi ki eğer bu iyilikler kendi zamanında kullanılmazsa bunlar kötülükler olacaktır. Bu da bir uyarıdır. Eğer zamanında olmazsa fesad yaratıyorsa bunlar iyiliklerdir, kötülükler olacaktır. Adıl yerine fahişeler olacak. Ondan sonra ikinci kısmın zikri dahi vardır. Kötülüklerden korunmanın. Adıl fuhşa olur. O kadar haddi aşmak ki kötü bir durum söz konusu olsun. Aynı yerde ihsan yerine munkir durumu söz konusu olacak. İhsan olmayacak. Munkir olacak o zaman. Yani akıl ve insan
zamiri bunu kabul etmez. İnsan bagi olur. Yersiz sempatinin coşkusu kötü bir durum yaratacak. Mesela bagi öyle yağmur eder ki aşırı derecede olur ve çiftçiye zarar verir. Bagi vacip haktan fazla davranmak bagi olarak ilan edilecek. Her üçünden yerinde olmayan kötü olacak. Kötü durum olacak. Onun için her üç ile mahal şartını koydu. Yalnız adıl ve ihsan ve sempati, zil kurba buna hulk denmez. İnsanda bütün bu tabi durumlar, tabi kuvvetlerdir. Çocuklarda bile bunlar olur. Ancak hulk için adıl şarttır. Sonra şu şarttır ki her tabi kuvvet mahal ve zamanında olsun. Sonra ihsan konusunda daha fazla hidayetler vardır. Alif lam ile halis etmek için Allah-u Teala beyan etti ve mahalla işaret etti. Onların zamanı ve mahalli özellikle beyan edildi. Bunlar ahlaktır. Bunlar için. Onun için değişik renklerde, değişik örneklerde bu iyilikleri yapmayı Allah-u Teala bize, Mesih Aleyhisselatü Vesselam bize nasihat etti. Bunlarla alakalı olarak kendi bir olayından bahsediyor. İyilik yapmak konusunda, ihsan yapmak konusunda. Diyor ki, ihsan güzel bir şeydir. Bundan ihsan büyük muhaliflerini bile yenilgiye düşer. Sialkot'ta bir şahıs vardı. Herkes ile kavga ederdi. Böyle bilmiyordu ki onunla barış halinde olsun. Hatta onun kardeşleri ve akrabaları bile sıkıntı içindedirler. Ben ona öyle küçük bir muamele yaptım ve asla bana kötülük yapmazdı. Her ne zaman görüşürse edep ile konuşurdu. Aynı şekilde bir Arap bize geldi. Vahabilere çok muhalif idi. Sonra Vahabilerin zikri bile olursa o küfür ederdi. Buraya gelerek çok küfür etmeye başladı. Ve Vahabileri sövmeye başladı. Biz ona aldırış etmeyerek ona hizmet ettik. İyi bir şekilde ona yemek verdik. Bir gün öfkeyle doluydu. Vahabileri küfür ediyordu. Adamın birisi ona dedi ki, sen evinde kalıyorsun. O da Vehhabidir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam. O sessiz kaldı. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki, her kim dediyse ki bu Vehhabidir, onun bana Vehhabi demek yanlış değil. Çünkü Kur'an-ı Kerim'den sonra en sahih doğru hadislere amel etmeyi uygun görüyorum. Her neyse bu adam birkaç gün sonra gitti. Ondan sonra bir defa Lahor'da benimle görüştü tekrar. Vehhabi'nin yüzünü görmeye bile razı değildi. Fakat ona biz çok iyi hizmet ettiydik. Onun için bütün onun coşkusu yok oldu. Çok sevgiyle benimle görüştü. İsrar ile benimle beraber geldi ve küçük bir camide o imam idi. Orada beni oturttu ve hizmetçiler gibi bana hizmet etti. Bir çay için filan dedi. Bakın ihsan insanların kalbini nasıl musahhir eder. Ahlak iki çeşittir der. Bugünlerde görüşmekte müdahale ederler dil ile. Huzuri derler. Ve kalplerde nifak ve kin olur. Bu ahlak Kur'an-ı Kerim'e aykırıdır. İkinci kısım ahlakın şudur ki gerçek sempatiyle yapsın. Kalpte nifak olmasın. Müdahale olmasın. Nasıl Allah-u Teala der ki İnnallâhe yâmur bil adle vel ihsâne ve itâi zil kurba. Bu kamil yoldur ve her kamil yol Allah-u Teala'nın kelamında mevcuttur. Her kim ondan yüz çevirirse başka yerde hidayet bulamaz. İyi bir talimat etki yapmak için kalbin temizliğini ister. Her kim ondan uzak ise eğer derin bir şekilde bakarsanız onlarda mutlaka pislik göreceksiniz. Hayata güvenilmez. Namaz ve sıdk ve sefada ileri adım atın.
ibadetlerde ve doğrulukta, temizlikte ileri adım atın. Sonra diyor ki ben size sık sık nasihat ediyorum. Siz asla kendi sempatinin dairesini sınırlandırmayın. Allah-u Teala der ki innallâh yâmuru bil adli vel ihsâni ve itâi zil kurba. İlk iyilik konusunda adil yapın. Her kim size iyilik yaparsa siz ona iyilik yapın. Sonra ikinci derece şudur. Ondan daha fazla ileri iyilik yapın. İhsandır. İhsan derecesi adıldan daha fazladır. Ve büyük bir iyiliktir. Fakat arada bir mutlaka insan başına kakar. Ondan sonra bir derece var. Öyle bir şekilde insan iyilik yapsın ki kişisel sevgi şeklinde olsun. Orada bir gösteriş olmasın. Nasıl ki anne çocuğunu yetiştirir. O yetiştirmede asla bir karşılık beklemez. Tabii bir coşku olur ki çocuk için bütün rahatını bile feda eder. Dedi ki eğer kral bile ona derse sen ona süt vermezse kralı sövecek. Dedi ki bu yolla iyilik olsun ki tabi mertebe kadar ulaştıralım onu. Çünkü bir şey ileriye tabi kemale ulaşır. O zaman o kemale ulaşmış olur. Der ki Allah-u Teala emreder ki bütün dünyaya karşı adaletli davranın. Ne kadar hakkınız varsa onu alın ve insaf ile davranın insanlara karşı. Ondan sonra dedi ki insanlara ihsan edin. Öyle muamele yapın ki size farz değil. Yalnız bir mürebbettir. Fakat insanda bir şey gizlidir. İhsan eden bazen başa kakar. Onun için bu ayetin sonunda dedi ki kamil iyilik budur ki insan oğluna karşı öyle iyilik yapın ki nasıl ki anne çocuğuna karşı yapıyor. Çünkü o iyilik tabi coşkusuyla olur. Karşılık için değil, irade değil kalbinde olmuyor ki bu çocuk bana bu iyiliğe mukabil bana bir şey verecek. Onun için çocuk Allah'a insanlara yapılan iyilik 3. derecededir. İta-i kurba kelimesiyle beyan edilmiştir. İyilik yalnız akrabalara değil herkese karşı ve karşılık beklemeden iyilik emredilmiştir. Ve bu makamdır. Allah-u Teala onunla insana nasip olur. Allah-u Teala ile alakalı olarak dahi beyan edilmiştir bu. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendi kitaplarında, eserlerinde, meclislerinde bununla alakalı olarak sonsuz bize nasihat etti. Ve İslamiyet'in güzelliklerinden çok büyük bir güzelliği başka bir dinde olmayan güzelliğini beyan etti. Onun için bizim görevimizdir ki Allah-u Teala ile alakalı kurmak için bile ve insanın kullarının hakkını vermek için bile buna göre amel etmeye çalışalım. Allah-u Teala bize buna göre hayatları geçirmeyi nasip eylesin. İbadetimizin seviyesini yükseltelim. Kul hakkını verenler olalım. Aramızda sevgi alakasını öyle kuralım ki dünya için bir örnek olalım. Allah-u Teala bunlara amel etmeyi bize nasip etsin. Biat hakkını bile eda etme bize nasip etsin. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biat hakkında bile bu şart vardır. İnsanlara karşı sempati. Her cuma bizi Allah-u Teala'nın bu kelimelerini dinleyerek iyilikte ileri adım atmak ve kendi ıslah etmeye dikkat eden olsun. Yoksa aramızda ve diğerler arasında bir fark baki kalmayacak. Allah-u Teala bizimle ve yabancılar arasında açık bir fark göstersin. Nasıl ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde çok sıkıntılı bir şekilde bundan bahsetti. Pakistan'ın durumu için bile dua edin. Biz iyilik yapmak için işimizi yapmaya devam edeceğiz. Ve şeytani sıfat insanlar onların işi zulümdür. Onu mutlaka yapacaklar. Bizim bu şeytanlık durumunda bir yarışmamız yoktur onlarla. Bize şudur ki Allah-u Teala'nın emrine göre amel edelim, buyruğuna göre daima şu dua edin. Allah-u Teala imanlarımızı korusun
ve asla bizim imanlarımız sarsılmasın. Allah-u Teala ile öyle bir alaka kuralım ki itae-zul kurba alakasıdır o. Sonra biz Allah-u Teala'nın lütuflarının manzarasını eskisinden daha fazla göreceğiz inşallah Teala. Ve düşman, Allah-u Teala'nın gözünde düşman olan ve ıslah edilmez insanlar, Allah-u Teala onları kendisi helak edecektir. Ve inşallah böyle bir durum olursa, bizim alakamız Allah ile olursa düşmanın helaketini bile göreceğiz inşallah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.